Бу саҥа сылтан пенсия сокуонугар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук страховой пенсияны ааҕыыга формула киирдэ, страховой усунуос бааллынан ааҕыллар буолла. Ол эбэтэр пенсия кээмэйэ төһө усунуос төлөммүтүттэн тутулуктанар. Сокуоҥҥа мантан да атын уларыйыылар тустарынан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Эрдэ страховой взноһу пенсионнай капитал диир этибит. Билигин барыта пенсионнай баал диэҥҥэ кубулуйда. Россия үрдүнэн эр киһи алта уонугар дьахтар биэһин биэс сааһыгар бочуоттаах сынньалаҥҥа барарыгар үлэ ыстааһа биэс сыл ирдэнэр буоллаҕына, билигин 15 сылга тиийдэ. Сыл аайы биирдии сылынан ирдэбил үрдээн иһэр. Холобур, быйыл алта, эһиил сэттэ, ол эбэтэр 2025 сылтан булгуччу толору 15 сыл үлэ стажтаах киһи эрэ пенсия ылар буолуоҕа. Маны сэргэ пенсияҕа тахсар сылы уларытан, уһатан биэрэр бырааптанныбыт. Холобура, биэһэҥҥэр эбэтэр биэһэн биэскэр тахсыахтааҕын оннугар биир сылынан, икки сылынан эбэтэр биэс сылынан, уон сылынан биирдэ пенсияҕын ылар буоллаххына, оччоҕуна эйиэхэ пенсияҥ кээмэйэ үрдээн биэрэр. Чэ, холобура маннык диэн сыһыаннаан көрдөххүнэ, уон сыл эн пенсияҕынтан аккаастанаҥҥын биэһэҥҥэр буолбакка, алта уоҥҥар барар буоллаххына, икки өттүттэн эбиллэн эбэтэр фиксированнай кээмэйэ уонна страховой пенсиян холбуу эбиллэн уон тыһыынча курдук буолар билиҥҥи харчынан да. Отто холобура мин ол уон сыл устата пенсиябын ылбатахпына, ылыахтаах пенсиям уопсай суммата балтараа мөлүйүөн буолар. Страховой пенсияҕа тахсарга үлэлээбит кэм эрэ учуоттанар буолбакка, страховката суох чааһа эмиэ ааҕыллар. Ол эбэтэр армияҕа сулууспалааһын, оҕону балтараа сааһыгар да көрүү, аҕыс уонтан үөһэ саастаах кырдьаҕаһы көрүү маҥнайгы группалаах инбэлиити уонна инбэлиит оҕону көрөн олорор дьоҥҥо пенсионнай баал сылга биир сылай аҕыс коэффициенынан ааҕыллар. Холобур, маҥнайгы оҕоҕо биир сыалай аҕыс, иккискэ үс сыалай алта, үһүс оҕоҕо коэффициент биэс сыалай түөрткэ тэҥнэһэр. Түөрт оҕолоох буоллаххына, коэффициент уопсай сууматын икки төрөппүккэ түҥэтиэххэ сөп. Аны үлэлиир пенсионердарга пенсияны биэримиэххэ эбэтэр сорҕотун биэриэххэ диэн этиилэр кытары турбуттар. Билигин биһиги пенсионнай коэффициеммыт сыаната олунньу бастакы күнүттэн 71 хоккобай төрдөн биир харчы буолбут буоллаҕына, үс аҥаарын икки аҥаар мөһөөх буолар. Ол аата үлэлиир пенсионерга икки аҥаар мөһөөхтөн ордук пенсия атырдьах ыйыттан сыл аайы аны итинэн хааччахтанар, онтон ордук эбиллибэт. Маны сэргэ өссө биир сүрүн уларыйыынан фиксированнай төлөбүр тыа сиригэр 30 сыл олорбут, үлэлээбит дьоҥҥо уонна 2016 сылга үлэлээбэт буоллаҕына, базовай чааһыгар 25% эбии төлөнөр буолуоҕа. Төһөнөн үрдүк хамнаска сылдьаҕын да уонна үлэ биэрээччи страховой взноһу төлүүр да, соччонон пенсия үрдүк буолар. Ол эбэтэр киһи инникитин көрүнэр буоллаҕына, үрүҥ хамнастаах үлэлээх буолуохтаах. Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.